Meic kaguayna taw Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 35 khou riulou da re. Asai ni meic guayna king nchamna nuh khang twna aniu rui chakhwang swmei Sir Gaichaengsui Gangmei, taw taw Rongmei Baptist Churches Council tuang Bible translator khat swna, Bible Society of India bang khou tana bam tuang e. Mi khou hei, tabui tuang phauh tat kaina bam bo khatni kamei tabui khou rui, theological katuang journey kumna guang kan tuang, taw taw tat kaina bammei tuang aniu tuang Bible translation tuang ni the, kage naimei ta aniu thay cham khang twna kumna aniu tuang guest khang swna sai phung guangloumei tuang the. Kumna reyliangmei swna sir ta ni mi tuang channel khou khatni mi tuang Voices Unveiled khou riuloumei tuang e. Kaganv kungmei rey palouna mi tuang kadam la cham nuh khang ni kumna nuhloumei khang ta mpeyna khat thuanc kulou ni the. Mi khou hei, sir tuang lam ni thaymei ni nagayna bam the kum sini mbuna thay ranv dat nuh khang nang tuang katinna kha introduction background kasa kumna salou po. Neihla e. Azanc kau suak e tha, Gaichaengsui Gangmei tu the. Atuang kailuangc thu Tabangluang the. Tabangluang hei sei Tamenglong headquarter khou ruina 19 kilometers tare tu the, Khongsang chaeng thangc tare tu the, chaengkhak nai the. Mi khou tari lungc lana 1984 khou ta ai class 1 rap tu khou khui Tamenglong khou ngang lungc dat tina the, headquarter khou. Ma tau tau hei khui headquarter khou lungc a bam e. Ai kaikhut nai the. Na ganv thumh nai. Mpeyna khat thuanc ku the kumna, sir Gaichaengsui ti tham guayna ta thayna bam tuang the ki, bui akhang swna ni hei ram Tabangluang tari lungc guang e twm ta ha thay rui thay e. Kummei ki sir tuang sermon azuh hou meic guayna kumna ni kingtawna bammei tuang the twm ta ni sir ta ni kumna sa tawlou ni e. Ma, sir ruina theological journey ta gut nimei ganv khou ta, aniu theological tatmei hei katuang katuang reasons baina tare, thow kummei rui tat ni chak nga tare, thow kummei ruina kumna, kalam kalam baina tat zang, sir ruina thu tabui ganv ta ruina, kumna Ravguangc tuang ministry khou tat gut ni the twmei kummei decisions laalou kan tuang twm ta kasa kum share lou po. Ai theology nsam ma church tuang ministry khou kumna taan ni twmei thu, kadai swna ata puatmei apu rui motivate sw tuang the. Kum twna ai thay thau rap tu khou ruina alungning hei mi zat thangc kumna kahu bammei ta thay rap di the. Kum tina apu hei maek zayna maek e. Kum kan sini ma lungning khui ta ding a kumna lou rap tuang. Kum tina ai thaymei hei class 7, class 8 zaeng khou arana nthan the, ai theology tat ni the twmei ha. Mpeyna khat thuanc ku e kumna sir ruina, alauna khou ruina ni kumna tat ni the twna guangloumei paan ruina taw tuang position khou ni guang bam khang the twmei ni lwm the, lungning sing rui tat niloumei khou ta rui. Mi khou, mbuna thaylou da ni e, kumna aniu theological tat gutmei ganv na aniu chabuan karemei ganv ni e, mbaanv khang ni, bumaengh khang ni kumna thaylou ni, talou ni twmei ganv mei zaeng ruina ni theological students khat swna tat gutmei khou sir tuang, commitment kummei laaloumei ram ge the, decisions kummei ni kasa share lou po. Kumna, hei tuang journey ta kumna share lou rap po tho, tabui tuang bui bam khou rui cham tuang twmei ni khatni tuang challenges kasa ni ni kumna share lou po. Ai theology nsammei hei kahouh rap khou ruina, challenges ha nai the. Ai alungning khou theology nsammei tu thei BD khou ruina kahouh ni the twmei ai ning timei thu. Class 12 luaina ai suti guang rap tu khou apu maek kan he. Kum tina apu hei government service swna headmaster swna maek tina. Kumlana kaikhunc khou ai ganvdaih liang timei thu. Kaikhunhmei guay ruina apu phaan dine harness khou oja sw dat khou twmei ha. Kandihmei guay, nzianmei guay sa tuang the. Kummei ki ai hei arana ta kakhat lana, ai tabui taanv, akhat tabui taanv tai makmei na ai khat sini, ai ningmei tarap mak ge twmei hei, ai ningmei zaeng khou rui. Ai thu theology tat ni de. Theology tat nimei ai BA luai ni de. BA luaina BD nsam ni he twmei hei nai tina, git tara ma apu maek kan the, ma akai hei government employee hei apu karana de mi ganv khou ta. Kummei ki BA nsam datmei hei, ma ai Guwahati khou nsam tat datmei hei, syan pou na nsam tuang di he. Khui tara ma syan pou thauna, luaina guang danmei ganv khou ai theology nsam ni bammei ta thay ti da. Atuang BD course khou sponsor nai gayna ai BD ncham tuang the. Kumna atuang challenges hei sindui maengmei tuang ncham thau rap khou rui. Kumna nzianmei sponsor nunc ruina makualouna Jeff rui ata sponsor swlou e, tat kanmei, mak kanmei, KP Athuan, Kamiu Thuan kai ruina ata, atuang BD course khou sponsor swlou tuang he. Kumna ncham the. BD luaina guang dat, mi thu thu nuh mak ge, biu mak ge twna ai ning a MTh hei kaikhut naimei tang rui ncham dat tina the. Tuang theological journey ha. BD ncham ma, MTh mi hei ai ETC, Eastern Theological College, Jorhat khou rui rana BD ni MTh ni ncham tina he. History of Christianity khou ncham the ai, atuang department ha. Theology nchammei church khou taanv taanmei ha discipline maguayna mikzau khou ni nai khang sw tina mi tuang challenges hei ni mphang e. Reyliangmei khou akai kapui ha adaeng khou guang luk mak khou rui, government tuang taanv phang a NRSM tuang program manager swna guang the. Kamei ki katuang posting tei tamei thangc tuang. Mi ganv khou ta ai ngana gandaihmei ni nai the. Kummei ganv khou anei hei kakhan the. Aniu hei katuang tuang taanv khou taanv sui ni da. Akai Christian minister khat sw lana, nang tuang taanv posting tamei thangc nang bam tan mak nga meic phaanlou khang ni ram. Nang taanv ta kan ni, ai khuzaeng hei, ministry sw lana, Jeff khou ta lana, anei lungc bai bai bammei ni sa mak. Meic phaanlou tini, ai hei pulpit khou la sa dat ngam tarap mak. Kum thena kum khou cho na, kapui lana, anei kaphiat lana, kapui hei government service sw bammei ta. Kanei ruina nuh thena nthaeklou tuang the. Heikumhmei tuang commitment ha, church tuang ministry khou tatmei nunc hei nai tuang the. Kumna guang datmei ganv khou, apui hei, apu tuang dine harness khou guang dat the. Kumna promotion ku khang ha, school mother khou laa do tw twna, school mother khou laaloumei ta oja karam khang kadaw chamei guang tuang. Ai apui ta ni sa the. Pui le, nang hu, nang tuang degree ha oja sw khang mak ram tho. Degree how lana oja sw ti tha. Ai pulpit khou apum tan mak pun de. Kum thena, akai thu promotion khang tabui swan mak ge. School mother sw ra khou twna. Apui ha. Ma tau nganv school mother swna bam bam tuang the. Mi kumhmei ha, Christian minister nunc tuang commitment, discipline swmei ha, kumhmei hei, ma demand sw e. Mpeyna kha thunc ku e sir ruina. Mi hei, chumna sana bam ta ram khe kumna kinglouna bam gay mui ni mpeyna kha exemplary swmei e twmei laa taw e. Kumna taw, gaymei swna ho kumna council, aniu council oja ni gaymei za na ni, council oja swna ni ministry khou bam de kumit ki, sir rui sw mak sini, ma'am rui sw bammei ta phau, kumna tuang decisions la ngam kanmei ta ni. Taw, Christian leaders pang ta sakai, sakum tuang ram gay kumit ki, government employee kumhmei ta gaymei phu datmei tuang ni nai tina ministry ta thuina taanv khang twmei ta aniu khou, pay tu khou ni salary ni raumei mzang rui na aniu Christian ministry khou thei ni. Kumit ki hei tuang example gay hakmei, sir ruina lungniloumei hei ni, kaikhutmei khang thu maanmei azuh ni nai bam khang the kumit ki mi tuang legacy ta ho, hei tuang standard, raise swloumei ta ho ni, practical swna kung si dat pung e twmei ni kumna ningtow e. Kumna sini, kum ta paloumei paan khou ruina sei nganvna ni gayna khatni, sir tuang thau ni taanv chuyna taanv bam khang the twmei ta, sir tuang gaymei chumhmei integrity naimei khatni the kumna now gaymei laatowmei ravchaptatmei pui tuang gaymei ta ni ni sir tuang pui khou maguayna khang kumna laatow nuh khang saloumei ta ni thunc ku the. Kumna sir pui swmei aniu pui swmei ta ni, kum ni ding e twlou tina kumna latpiulouna gay nuhmei azuh nai bam sini government tuang job hei mpeyna kha laatow kung nga bam khwan sini kum, pian thayna tinna khwang the nchumhmei khou kumna bamlou bam khang ta ni kumna kaluaina thunc kulou ni the. Taw hei sir ruina ni Jeff khou bammei tuang ni kasak ni kumna salou kan e mi khou ta Jeff khou, student chaplain ni. Kumna ni swlou e twna sa e, kumna executive ni kumna swlou e, hei tuang kasak ta ni kumna salou o, Jeff hei ni taw swna ho, gaymei ha, baihmei azuh ni tana bam de kumit ki ganvthau pang tuang phuam kumna damei tuang khat nai tuang ni. Kum zaeng ruina hei tuang sir tuang experience kasak ni kumna salou o. Nang hei tuang observation naina gay. Leadership kalaimei ganv khou, katuang focus ta ni bye bye tina e. JF khou ai taanvmei hei 2008, ai BD luaina guang rap tu khou Students and Youth Chaplain sw the. Khou ta, JNV Tamenglong khou ha, aniu JF tuang, JF samei hei Zeliangrong Evangelistic Fellowship, ZEF tu tuang the. Hei ni ruina, JNV Tamenglong khou ta students nunc ding thang ta every Sunday aniu fellowship organize sw e. Kumna tau nganv mi ta continue sw bam e. Kum tina, Youth and Students Chaplain sw khou, every Sunday atuang ganv tiilou the. Kum tina, hei ganv thangc ta gaymei JF tuang activity ha students nunc khatnina youth nunc ding khou taanv e. Kum rap twmei tang tei 2005, 2015 khou ta ai executive secretary lui makmei ti hei, suanglou dat puna mataanv the. Mi ganv khou ta students and youth chaplain tuang experience naimei ta le tu khou library kage nai twna, JF khou, 2015 later part khou ta library laanc pat the. Mi ta ni atau tau ni kumna library hei dai ran ranna gayna bam e. Kum lena, atuang attention hei students nunc khatni youth nunc ding khou, tiimei tina, ai executive secretary sw da bam khou ta ni, youth nunc tuang participation khatnina empowerment khang sw kho twna Christmas Colour twmei ni, form sw e. Mi hei khou aniu duang gaymei nunc, taanv taanc kariu gay nimei nunc lang arina, JF tuang banner bangc khou taanv tuang the, Christmas Colour ha. Ma Christmas Colour tei meic guayna ruina cooperate swlouna mpeyna church nunc khatnina town ti hei kumna kalun hut sw kalailoumei nai. Kumna 2019 khou ta Christmas Colour hei dai kumei kiu howmei kiu State Festival, Orange Festival khou mi kum ta Tamenglong District Centenary ni tang tina, Sir Armstrong bammei ganv khou zaengna khat ha State Festival nung Christmas Colour ruina sin khang zaengna khat ti na. Mi nung ta 1000 Voice Choir ha, organize swna choir competition, choral competition na e. Kumla twna 1000 Voice Choir member ruina Hallelujah Chorus State Festival khou swan kamei ta Christmas Colour na organize swmei e. Kummei tuang nganvna taanv tanglou e tu tuang e. Arau renzialouna mi tei akhat the. Kumna JF tuang ministry khou gaymei khat da ruina, aniu tuang social justice phungc guang khang kage nai e twna ningmei zaeng khou ruina, ZBCCNEI lena collaborate swna, khui JF hei liaison office swna gaymei khui ruina monitor sw lana Tamenglong clean election taanc pat kanmei ta, hei ta nina, JF tuang mpeyna contribution daihmei khat e. Mi khou ta ruina aniu khou, corruption ta, electoral politics khou condemn swmei, kumna nuhmei kam, aniu Christian mei thiak swna electoral politics khou kazauh khou twmei ha, mi khou ta ruina changes daisimei kumna phungc guangmei kan tuang e. Mi guay hei meic guayna tuang support, cooperation Ravguangc ruina piuloumei khou JF kumna taanv dai taanv dai taanv e. Ai tei sa bammei hei mata khatna ai involve swmei lungc khou ra bam tina, hei hu thangc buna taanv di e JF hei ni. Kaina taanv taanvmei tuang phuam de. Mpeyna khat thuanc ku the sir ruina ni, taw sa rey kanmei tei kumna JF tei ni perform sw chui hang na sw bam de, revival crusade kummei puni ni, aram khou na ram mei kapang bai twna azu ni kaniw responsors lana gay azu ni takaina bam de mi ki taw sa kumna chabuan tuang lam khou ni kumna taloumei ta ni tiningtow kaluai la dam khang ta ni mpeyna kumna thuanc kulou ni e. Kumna, sir taw thu, line ta baihmei ta da kanmei zaeng rui kumna bam sini, chabuan khou nang ni interest naina kumna talou tuang the twmei luan khou ta, taw aniu tuang youths nunc kaguayna ti hei ni kumna howna bam the. Aniu tuang, aniu alau nunc khou ai sir kummei ai rui tat ni the twna dingloumei ta, alau chabuan khou rui sir khou tuang commitment ta thuina ta kan e commit ki aniu khang kum ngam makmei azu ni nai de. Taw, sir tuang, dye and harness gu ho twna samei luan khou ta ni, aniu youths nunc, Ravguangc taanv taanv khang kawlou tuang de twmei kummei nai e tu the ni, atuang sindui rui swna tiipat kan ni hei apum tiipat ngam makmei azuh ni nai di na ni. Kumna bammei tuang kandih khou hei taw chabuan nunc hei ni mpeyna kha aniu social media khou rui puni, aniu tuang bui bui tuang addiction khou rui puni mpeyna kha aniu tuang youth nunc hei ni maan twna bammei zuh nai the mi khou hei. Church ramh gay tha aniu Christian leaders nunc tu khou kummei bui tuang role nai bo ramh gay tha taw tuang chabuan nunc khang tabui lat kummei salou ni bo. Challenges hei field guay khou nai puni de. Kummei tiki nang rui nang lungloumei khou ta re tu thei, kumna ngam kan ni de. Nang rui nang lungclou makmei khou e tu tha, challenges guang pumei ganv khou mi ta athung kung ranv ranv puni he. Mi zat ki, ai ho hei tuang line khou ta nina di the, ai ho mi tuang taanv ta nina de tu e tu tha, kungmei hei na guang makmei guay ta nang kumna phung ngam puni de. Kum twna meic lungcloumei khou ta develop sw nina he. Mpeyna kha thunc ku the. Kumna sir na ni kathuk nai rapmei tei the twmei lum the taw kumna salou kanmei tei ni. Mei guayna kapang kazang tana zauc nai rap makmei ni rui tat gut ni kha tei nthuk nga tat gutmei nunc sw khou twna ni kariatlou ni the. Kumna nthuk nga taw thu, taw sw thu sir na RBCC tuang Bible translation khou kazauhna bammei lungc khou, mi tuang lam hei thukmei na, nbumei na ni kumna thanlou ni the. Kumna taw every edition, every translation kumna pa than than padatmei ganv khou, lat hei ni gaymei ni simei ni kumna feedback hei ni na gayna bam tuang na ni mi hei kalung twn tabui si nai cho twmei ta sir na ni sa than thi thei la tha mansei doubts naina bammei tei ni kumna clarify swmei tuang kadaw chamei ni la pung the twmei tuang machunmei tei ni naina kumna sa hei ni kumna kailoumei tuang the. Mi khou hei sir rui na kahu khou Jeff tuang experience le na taw Bible translation na thu kumna bai ta si the ministry ta ni. Kum zar na hei tuang translation ta na tabui thiak khou rui na sir khou guang kan tuang twmei tei kumna rayna kumna salou tho. Ai Jeff tuang executive secretary swna taanv luai sui mak khou rui, aniu tuang council RBCC rui na Bible translation ministry khou kazauhlou kho twna sa taw pu hei na. Mi kiu ni gay e. Mi hei nina ai contribute sw bu ranv nuhmei tuang taanv e twna ai kumna kalai pat tuang the. Tina ai rui phumei taanv ramh ding the mi taanv ha. Tiki churches nunc rui lwm gayna, kumna ati hei talou kho tw pu hei na lwm gayloumei khou ta ai ni neihlana kumna gu taanv tuang e. Translation tuang ministry ha. Sir, tingkum azuh daw mei ni hei khou ta mi a? 2020 thangc ta rui kaphiatloumei ta 2021 khou taanv thau he. Kum twna tau hei 6 years ta bam he na. Kumna translation swmei a, tabui thiak si khou mi tuang process e ta kaina bam tuang twmei ta, hei lang hei lang sai ho swlou kho na, kumna kakhang kakhang work allotment tiilouna kumna swna mei guayna guang a sw dat tw ni kumna kabam kha khou dungc cham ma sw bam tw ni twmei typical day ta ni kasa share lou kho. Tau ha translation ta sinmei tuang society hei nai gay de tiki aniu India khou thu BSI, Bible Society of India ha kumna meic guayna rui na lwm gaymei pum the. Kum tina BSI ta aniu RNBA nina tingsaeng nganv duang guang tuang he. Kum ta sai RBCC le twna BSI hei duang swmei hei tingsaeng guang hei na. Kumna kaniw rui na translation hu sin tuang the. Kum twna aniu ti hei kamei rui na BSI rui na monitor sw tuang de. Kumna translation tuang khou timeline ti e. Re-editing e tu thei, 3 years time lungc khou kamei taluai khang e twmei nai. Revise re tu tha, 5 to 7 years lungc khou taluai khang nai. Mi zat tiki project than thanmei tuang project e tu e tu thu 10 to 15 years kumna timeline hei ti e na. Kum tina sai aniu taanv da bammei RNRV, Ruangmei New Revised Version tu hei aniu tuang committee zanc ha. Sai BSI khou register loumei ha. Tina RNRV ha kathan hei na. Kalam thu kahu nungc taanv guang kanmei guay ta aniu Today's English Version ramh tha Good News, GNT khou rui rana taanv guang tina. Kummei tiki aniu translation brief twna taanv thau ni khou ta RBCC committee le na BSI dungc kariu the. Dungc kariu le na translation brief khou ta kum khou, kum khou, kum khou twmei hei hi kai the. Mi nungc ta aniu khang lamlou the BSI rui. Tabui tuang version khou nangniw taanv ni bo. Mi tuang version ni nai, mi ni nai, mi ni nai, mi tuang gaymei hei e, mi tuang gaymei hei e twmei hei kaniw thu experts lim thu. Aniu churches nunc khang lamlou khou ta aniu RBCC rui na okay kamei tu thu seiluan thu English Standard Version, ESV khou taanv kho twmei hei aniu rui kapah tuang hina. Kum tina English Standard Version ha sei hei kathan swna RBCC rui na translation hei sin da tuang he. Kum tina translation tuang term khou nang tuang project hei tabui tuang base format tu pune. Reference sw, resource sw kaingan ram nai pan de tiki thu, nang taanv nimei tuang chapterization tuang structure, verse tuang structure, paragraph tuang structure za guay hei base sw nimei tuang format tabui ta tu e tu tha. Aniu sei taanv bammei hei ESV hei na. English Standard Version hei base format hei na. Kumei tiki thu translate swmei ha source kaingan rammei tamei tuang reference swna zauc lana kumna taanv tuang he. Mi khou ta thu aniu tuang reference base text hei thu Greek khatni na Hebrew, kumlana UBS handbook twna aniu ta guide swmei tuang mpeyna gaymei source nai. Kumlana kadai swna aniu Ruangmei khang swna parey kamei tuang version pang ROB 2008, Ruangmei Bible 2008 khou publish swmei, Ruangmei Bible 2018 khou publish swmei hei nunc ha reference daihmei pang the. Greek tuang Hebrew khou base swmei tu e tu tha, Biblia Hebraica Stuttgartensia, BHS twna sa e. Mi kumhmei ha Greek tuang text, Hebrew tuang text hei na. Kumlana UBS, United Bible Society hei hei global apex body hei translation tuang. Hei nunc tuang handbook nai. Khatni na UBS Greek New Testament, kumlana Septuagint mi nunc kha tau original language tuang source pang hei na. Hei nunc khou kumna base na taanv tuang the. Okay, mpeyna kha thungc ku the kumna sir tuang mpeyna kha thuk gu kan tim ho gin ta ta ngam e ni. Kumna tau meic guayna thay gay bu ranv khang simple words khou kumna aniu thay makmei cham ta kumna thay la ni the. Kumna tau version ram thei reference zu ni kumna salou kan the mi khou tei. Niu rui howmei ho Bible na di hina ni gaymei rui na ni. Kum zaeng rui na tau EVS khou rui na reference sw hei na ni kumna salou kan the. ESV. ESV khou rui ni. Kum the ki particulars na translate sw ni tu ho book wise kum ni sw bam he twmei ni lwm the ni. Yes, yes. Khou ta verse le verse, verse by verse sw tu ni, word by word sw tu ni, kum nga context khou sw tu ni twmei ta ni kum salou. Translation ha niw tuang term khou kumna sa dam e the. Formal equivalence, literal equivalence twmei rui na word for word translation hei na. Hei rap makmei rui na functional rap mak ta dynamic equivalence. Kum twna broadly hei kanei the. Word for word translation nai, rap mak ge tu tha interpretive swmei, rap ta readable swmei khang, pa gay khang, hanhmei kang bu khat. Kum twna equivalence kanei, literal khat, dynamic, rap mak ta functional swmei kanei ni. Kum twna ESV aniu sai base format ha word for word translation he. Kum twna kum pu hei ki nang aniu tuang ni kummei tu word for word translation khang he twna ning bam nuh e. Kummei tiki asei aniu RNRV ha word for word literal formal equivalence khou tan mak ge. Kalam thu literal rap mak ge tu formal equivalence thu aniu rui na zauhmei tuang manuscript rap mak ge ta base mei tuang text tuang word structure thei layna kahak thak kahan kaimei khang na. Sentence structure ta ni kalay mak. Each word tuang arrangement thei ta layna han kai khang na. Hei han kai pu khou hei thu aniu churches nunc pa nuhmei tuang level rap mak ge. Pa nuh ta rap mak ge. Kum tina word for word translate swloumei tuang base format ESV khou thu base sw tiki thu dynamic Ramh ta functional equivalence khou ta follow sw bam tuang hei ni tuang translation hei ni. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the sir na ni. Guayna gan ta nu khang ni breakdown swlou dam khang ta ni. Kumna tau tau swna tabui tuang currently bui book kumna translation swna ta mix up. Tau ha translator swna atuang drafting ha Second Samuel taanc bam he. Genesis rui kahaw tang na ni? No, New Testament taanc rey tena. Twna New Testament luai the. Review committee ni, aniu RBC rui na translator ai rui na draft sw patloumei ta review sw khang committee members ganv ruh nai na. Kumna hei niw rui na atuang taanv ta zauc lana hei kumna e kum khou hei kumhmei tuang twna, tingkum khou dungc liang pungu saruk, dungc liang pungu saruk ha ni dungc na. Kum twna hei niw rui kumna zauc bam tuang hei kum twna review committee rui ni, translator rui ni New Testament luai the. Kumna Old Testament taanc dat lana Pentateuch book guay ni ta review ni swluai da he. Sei ha dungc dat puni, sei bu ha ha. Luaimei zaeng khou ni, 24, 25 khou, Diugaylung khou. Khou ha, Joshua, Ruth nganvna review sw kan ni he. Okay, tau, kahu khou ni than khat lou kan e ki hei, sir tau samei kumna, nang rui na translation sw nimei lang ta ho, nang tuang own space, nang tuang own time khou rui sw puni na ni. Yes. Meic kai khat lou khou ni, tuang office khat lou khou ni ni. Kumna ni taloumei ta kaniw rui na finalize na review sw dat tuang ni. Okay. Kummei tha, tau gaisi ni kumna gutloumei khou e, tabui zaeng khou swna ho ni meic guayna khang release sw khang mei ning bo. Taanv taanvmei hei kum e. December kum khou ha, and January khou nsu lang tina, aram khou, taanv taanc kung e. Kum lana electric ha, power backing ha, nai tan tan mak twmei ha ni. Hei hei problem khat re. Kummei tiki thu ai translator khat swna, kaganv gaisimei khou ha tingmei khou 6 hours thu taanc hena. 6 hours dungc the. Kumna rau nganvmei khou 3 hours tingmei khou. Kumna dungc the. Hei tuang rate khou, hei tuang pace khou ta bammei tu thei, tau khou rui na 6 years, 5 years lungc khou luai puni. Atau khou rui na ni. Medium term kummei na ni long term si na ma short term mak mei tha. Topic khou bai na ma hei ki thalou nimei rui na. Sir na RBCC tuang translator khat swna bammei a. Niw khang term ti tuang ni kum bo ta aniu tuang. Term ti the. Akhang tau ha 3 years extend na taanc bam dat tuang he. Term khat luai tina. Term khat luai na 6 years, 3 years khang extend swlouna taanc bam e. Kumna 2 years nai di e. Akhang ha ni. Tau extend sw dam khou ta tingkum khat ta gui bam hena. Kum tau mei tuang work contract ta nang suang mei tuang project ta rui na kaganv gay ran hena ni. Kum the. Ai tau sa bammei tuang pace khou ta re tu tha. 10 to 15 years. Kalam hot tui sw na 15 years tu tha, COVID-19 guanglou khou ta rua. 2 years hei aniu taanv taanc nuh mak tina. Kum tina atuang kalik pang hei 15 years khang taanc bammei tu pala re. Ki, tau ai sa bammei tuang pace khou ta re tha, aniu tuang project kha 15 years lam nga 12 years lungc khou luailou pun de. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, tau Tamenglong khou rui swna ho sir, sir na da translator baihmei ni nai ni kum. Aniu translator khat na de. Khat na khat ni. Review committee ganv ruh rui na check sw e pala de. Translator thu khat na de. Tau, niw Rongmei RBCC na rap maning sa Bible padar re tha ho, niw Rongmei guay na ta, sir tuang taanv khou rui na kumna impact ka hak ma phungc guang nimei. Zang thu zang ma e kaganv ni gu gay hak bam kan e kum bam sini thu, mi hei ni gay hakmei ni mansei khat swna lungc paloumei khou ni achievement da hakmei. Kummei tuang khou sir na ni lungning gutna lou bam thuanc ku e kumna everyday, Bible Ravguangc lat ki ho ni khou new revelation ni laa tawna bam puni de kummei ki ho everyday same work kummei na kumna ta gut nimei ta ni ni. Commitment ta hakmei e twmei ta ni kumna khang ni laa taw damei nai e. Ma, tau, than ni mpa ni sir rui na kala ta ni kumna sa taw khat tilou gay kan hina. Tau kummei thu aniu English Standard Version ni. English Standard Version tuang zauc bam sini, meaning tin kha aniu khou translation sw simei kummei ho aniu tuang root words, Hebrew, Greek kum khou ni kumna zauc bam pung the twmei ni lung the ni sa ni. Tau sir hei commentary kummei tools kummei ta ho nai gay de. Geographical study kummei, kummei ganv kummei khou kum kummei ta taanv gay mak zauc the. Oh, okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, aniu Bible patlou rey kanmei khou tei, meic guayna rui ni kumna thayna bammei tei, cross ta chau tu the, kumna grapes ta lui rin twna kumna patloumei khou e, lat hei ni kumna gaymei twna ni ni. Tin ha kumna naimei khou e, sir tuang period khou rap mak bam nuh de, kummei ki translator khat swmei zaeng na, nang ni kabah tei mbuna thay bam khang the twmei lungning khou e. Tin sa clarification kummei tiilou nimei nai ta, guayna khen ta rana salou po. Ahu khou taloumei, chakhwang swmei, leader nunc, apu nunc ruina, translation tuang khou kaniw thu advance sw gaymei thei layna phungc pat ti nai. Tiki, aniu tuang church nunc advance sw mak tana twmei tuang term ra makmei. Tiki, mi tuang khang ta tau chamdan ti mak nga. Kum twna, hei phungc guangmei ta, kaganv tang khou phungc guang tini na ai thu kumna sa ni e. Mi tei nchumhmei latmei ra makmei. Tiki, kaganv tang khou phungc pat tini na. Ki ho translator ruina ho advance sw sina ho, phungc guangmei tuang term pang hei mi nunc ha. Translation tuang norms khou. Kummei thu hei words nai ho New Testament khou ni nai ram nimei theilayna sir luilou the twm khou ta sei dau ni kumlou da tu ni kum. No. Ai taanmei hei church nunc khang taan ramei ho. Church nunc ruina, kahaw hak mak ramei ho. Hei ta tau piu mak khe. Atai tuang project khou ha. Cross khatnina drakha twmei hei piu bam de he. Okay. Mpeyna kha thuanc ku e. Kumna, tau cross ha tiki ning patmei khat nai twm ho. Aniu, tau cross e, cross hei na, kumna mansei zanc ni, mansei zanc ning cho English bam ni, Ruanglat bam ni mi khou. Aniu Ruanglat twn rui pronunciation sw khang lou ramei sir tuang idea khou swn ho kum sa ni bo. Moses kum ta Mausi kummei, kumna loumei kummei a, kum bo. Mansei zanc swna ho kum kalai ra ni twna da. Kalai ni twna de. Kum da. Translation ra makmei hei tarua. Transliterate sw tina. Tau proper noun pang kabam zanc, mansei zanc kummei ha, transliterate sw he. Kum timei ho kaba han dat tuang ra makmei. Mi tuang zanc ta, aniu balei khou. Aniu ra pou pathay nimei khou. Lou tina. Kum tina he. Thay gay khang. Ai sa ra bam tuang he. English mei pu zanc James. James twmei hei English mei pu rui phualoumei hei na. Kazat ling thu Yakub dina. Yakub. Mei tiki, mi Yakub ti ha English mei nunc balei rui na. Yakub ma kau ni mak ge na. English mei nunc thu, S ni lou ni zo. Kumlemei thu, kaniw balei khou. Ibri mei pu zanc ti hei. Aniu balei khou ho, kumna kau na ge twna. James na phualou tuang e na. Yakub ti hei Jacob ni, Jacob khou rui na James pak kan hei na. Asei, anei thu English medium khou school ku thau twna, JAMES twmei ti hei, James na pa pathay bam tina e. Apu apou nunc, laring sa makmei nunc ta, JAMES ta pa paro tu ti tha. Zami tu puni. J khwan ni pathay mak ge, aniu Ruangmei de. Twna Z khwan pak kan de, J hiau bam tei na. Kum twna, za, mi, S ni pathay mak ge na, aniu pupouc nunc ha. Na James na hilou bam tei na, James na pathay tei ram e, aniu pupouc nunc ha. Aniu ho Zami na kau kan de tu kan de na. Likewise, Mausi twmei ti ha. English mei rui na S lou ni tuang. Kum ti ha Moses tu tuang hin si. Mei hei Moses hilou bam tei na, aniu Ruangmei nunc ha. Moses pathay mak ge na. Moses pathay mak ge. Kumlana, aniu Ruangmei writing system khou, vowel O ha, consonant kanei kak khou gun mak ge na. Kum twna Moses, MOS na hilou tei na. MO ha, M kanei S kak consonant kak khou naimei ha. Aniu balei ram mak ge na. Kum twna MO hi bam tei na mo tu mo tu ta kan ni de. Kum timei thu Nruangmei tuang balei khou Moses tei ha. Mausi tu tuang hei si. S ganv twna ni. Hei ha, anei rui na Nruangmei khou na hei kalai tu ram e. Ibri mei thangc rui guangmei ta Latinize dat lana, English khou rui guang lana, aniu khou guang dat pung ganv khou. Meic rammei pu zanc ta aniu khang han pat lana, aniu khang translate sw pat, transliterate sw pat lana, pathay makmei zanc sw nuh mak ge na. Ai Nruangmei pu pathay khang han tuang de na, translation ha. Kum timei thu, Nruangmei pu khang hanlou tiki Nruangmei pu rui zauc lana pathay makmei zanc nai dat nuh mak khe. Kum twna translation thu kum o tu tuang de he. Mi hei sa thaloumei gay hak e kumna tau. Aniu tuang lu book khou ni Bible kha hym the, lu book khou ni gayna hi thena. Bible pamei kummei kiu thu mira na sw dat kan de kummei ki, lu kaniw ho sanmei ho mei guayna khang sanmei kaniw ganv khou. Confuse tanmei spelling hyloumei ta san pat na ni. Moses e twmei ho thay na English niw khou ni. Kummei khou hei sir na sa thaloumei a, nui ni nui nimei de kummei ki mi hei ni kathuk nai hakmei ta ni. Sir na sa chuyna saloumei khang ta ni thunc ku the. Kumna nai tau translation lam ni kumna gaysina sw kai kan the kumna. Tau aniu kumna thay thau khou sini twna khwang the exactly thay mak sini kum kaganv kaganv khou lu puni Bible puni kumna, kaganv kaganv khou, revise swna twna ni kum edition than than patna bammei khou. Assignment tuang sir ruina tana bammei khou padare tu tha ho, aniu ni kahu nungc tuang si e twmei thu ramh gay ki kahu nungc tuang song ho bui, gaymaimei expect sw nuh ni bo twm ta kin hon sa. Atau sanamei lat kum kummei ha, translation khou kaganv kaganv thei rayna gu tuang he. Kum tina, 1950s thangc ruina, taanv reymei nunc rui kaphiat lana taanv guangmei tuang tam ta 60s, 70s khou release loumei ta, atau thu 2026 khang pat dam nga khou kalai daimei hei translation na nai tuang de. Mi kiu talou reymei ta si e na rap makmei. Sa ki kaganv thei layna. Tau Greek khou ni Koine Greek twmei kummei ha, common Greek na, bazaar language kummei de na. Sa ki popularly spoken word ti hei translation khou kaganv thei layna piumei kumna. Asai padamei ha, tau tau samei lat. Kumna lat ni rich sw pun de. Kalam hu ni Ruangmei tuang literature hei standardize sw mak ge na. Atau nina literature society a taanv ran bam timei thu na kha khan suang tau thu lat hei lung gay pa he. Literature society ha. Hei thei ta, khang, translator ti hei khou na. Literature ruina, society ruina lat gay panmei khou ta, lat mbu panmei khou ta. Ai ni khou ta khuay dat, khuay dat timei thu. Sai tuang translation hei na kha kha khan suang lat hei mbu puni di he. Kum tina, hei za thangc ta literary swna, gay ku kani he. Okay, okay. Mi hei ni gay hakmei ni, sir na sa thalou ta thunc ku the. Kumna tau, translation nunc tam ta khatlou da khat twna sir author ni, kumna book pang ni kumna publish ni swlouna bam e. Mi khou a, tabui kummei book ramh ga the tabui zu da publish lou kan tha. Kum ga the tau ni, project swna publish da khang sw bam tuang ni twmei nang tuang, ni book publish ni mei tuang mei rui interest naimei tuang area khou ni kumna sw bam zarna ni tabui kummei ta focus swna bam tuang sir tuang book lam ni sa salou po. Thunc ku e. Latrik publish swmei ha, kahu nungc ruina, ma publish bammei author nai the aniumei ni. Aniu tuang society a population rau timei ho. Meic rammei lam ramh nga aniu lam khou hi khang kage nai. Kalam ho aniu lam khou latrik hymei mak khe na. Meic rammei lam khou hymei hu gay nganv ram nai the. Ke aniu lam khou hymei mak khe. Kum timei thu aniu lam khou hi khou tu tu pum ganv khou reader tuang population ho rau tuang. Kum tina challenges daihmei ha, syan tuang he. Invest sw gay nganv khou lou tuang latrik bu khat de. Ki zuan dat pum ganv khou ho population rau timei ho. Ai invest loumei zu guang dat khang kung hak de na. Challenges sa rey bam tina de. Kumna tau nganv khou, ai latrik bu publish sw gay mak khe. Mi tiki rey liangmei ta atuang BD tuang thesis ta, A Study of the Interaction Between the Christian Worship and the Tribal Traditional Worship in the Contemporary Zeliangrong Society. Atuang theological study khou ruina, ati hei, atuang jati khang lung sumei hei develop swlou twna. Kum twna any writing ha, aimei baihmei lam hi mak e. Aniu lam khou. Kum twna atuang BD luai pamei tuang ta nina, hei tuang latrik ta nai the. Hei ta widely distribute sw ti mak nga. Kaneimei ruina, nin Ruang lat khou hyloumei booklet launa de tiki, mission strategic swmei tuang mission framework ge ganvsaekc study sw nimei nai tha twna zau bam dat kan diu twna booklet launa de ke Ruang lat khou, Gaysam Saengkam twmei khatni ai publish swlou e. Hei tang hei a, Latest. Last year December khou ni. Hei a. Meic guayna liu suina liuloumei de. Hei ruina kala samei ZEF, Zeliangrong Evangelistic Fellowship tuang history hei. Mei tiki atuang finding hei, hei anonymous swna ZEF hei taanv ta ne twmei hei. Katuang history ai research swm ganv khou atuang MTh tuang thesis ta enlarge sw zat tuang de. Tina atuang finding swna Anonymous Disciples twna mi tuang latrik bu zanc hei phoulou tina e. Mi bu hei hu ai 1500 copies print swna, kumna zuanmei latrik bu the. Kumna Meramei ni pa kandiu twna publishing house recognize swmei CLC khou publish swmei bu e. Ma ISBN ni loumei latrik bu the hei thu. Ma copy hei asaekc thu nai di tiki zuan ngam ra ra the. Ma ai mi zaeng gay bam tuang hei. ZEF tu e tiki hei a 1970s, 80s khou Zeliangrongmei tuang church history hei. Mpeyna kha thun ku the kumna, author swnina bammei writers azuh ni aniu ramh khou ni naina bam tuang de publish mak bam sini ni. Kumna sir ruina hei guayna tuang khin dai swna aniu tuang community khang ramh guay tha aniu oral tradition khou guang ting thu hi kailoumei raumei ganv khou guang tak makmei azuh ni nai e, meic rammei ho records khou rana zauhmei ganv khou ni. Kummei tiki kummei guayna tuang represents na sir na ni kumna struggle ni challenges kasa ni kumna shares lou mung ta thun ku e kumna aniu zauc chamlouna bammei guayna ni gian ta lou pung e twmei ni lwm e. Book khat lamei kang kha khang tu chiuna ni lana bam nuh de kummei tiki writer, author khang tu mpeyna khatni valuable sw e khatni mi tuang support hei ruina gay ranvmei, mbu ranvmei ni taanv panuh e twmei ta ni meic guayna khatni makariat lou ni e khatni sir ruina kaganv gutmei, sendui gutmei lena taw sa kamei kumna guang datmei tei thu khatna sini chap mak bam khwan sini kum aniu khang talou ni ding e twmei lungning naina talouna bam ta ni kumna thun kulou ni the. Kumna taw hei, hei lang ta ni kumna khat kumna lou dat khou kumna taw current situation na meic guayna kumna thayna bammei tuang the. Taw aniu kakhou communities kanei kakhou kumna conflict hei kumna ranv sina aniu chumna khalouna bammei pang de ki taw ho aniu khang pura center guang bam tuang de hina. Mi khou hei kadai swna taw aniu tuang six brothers, aniu tuang pastors kanei kazauhna kumna swluaimei twmei hei mansei rui sa da ngam lakmei khatna mansei si nganvmei mansei ta sini ta lak nimei thing kumna taloumei khou hei mpeyna aniu khang hei question swna nungai makmei azuh nai bam tuang the kumna aniu Christianmei khat swna kuaklou nina de aniu ta zauczihmei ta nzianna lung o twmei thu aniu church khou everyday chuku de ki kummei phauh talou tim thu aniu confusion ni nai bam tuang the, revenge twmei kiu kum nina cho twmei kummei khou e ni, mi khou e sir na ni Christianmei khat swna mi kummei tuang situation kummei guang ganv khou response sw nina twmei ta kasa share lou po. Biblical teaching khou justice hei equally important. Kuakloumei, nzianmei, nsunzaenghmei mi guay hei justice maeng a phang kung e na. Kummei tiki thu violence za guay tuang khou ho biblical teaching ho mansei rui revenge la mak e. Ravguangc katuang de twmei de he, revenge ho. Mi zaeng ruina, tabui tabui tuang brutality swmei khou, inhuman swmei sw puki twna, Christians ruina ho humans na response sw nin de, inhuman swna response sw nuh mak e. Kumlana revenge swmei tuang lat kummei hei Christian minister khat swna khatna Christianmei tuang pulpit khat khou ruina revenge swmei lat hei, mata revenge swmei tuang ravsuai ha suai khang rap mak e. Mi khang ta ai mpeyna concern nai. Aniu hei san Christian sw guang lana, Bible pari ta hei san ra guang lana, kalum guang lana, kummei tuang guangmei ganv khou, kumna kuaklou ngam makmei tuang, ramh ta revenge la ni pilat, kummei hei pulpit khou ruina sa pan man putu ping e. Ravkai thu, meic dawmeipu, pakloumei maengmeipu ruina ata kuaklou o, twna paguangmei bam de. Ravguangc ai lan ding the ata kuaklou o twna paguangmei bam de ravkai thu. Kum zaeng khou ruina ravkai ho zauzian kumna luang panmei bam di he. Kumna ravkai khou ruina mata church ruina swkei nin he twmei tuang latza kamei ho. Hei ho biblical teaching na mak e. Okay, mpeyna khang thun ku the. Mi khou hei taw church leaders nunc nganvna kungmei stage khou kumna bam tuang the kumna taw sir share swna bammei kumna Gaanvsaekc ruina kummei biak tuang chuzaenghmei na kumna sa e thei ni, nang dang adang khou guanglou tang tim nga de twmei tuang kummei ni mpeyna kha contradict swna bammei. Aniu tuang leaders nunc ni taw leaders sw khang ni kungsina bammei tuang stage khou hei. Aniu ni kalummei le kazauhna, aniu rana, aniu pum ni sinriap ma, kumna gaymei ta ni lungclianmei nunc ta ni sw kho twmei ta ni kumna kariatlou dat ni the ni mi khou hei, gay hak nga kumna base sw ra mak sini, tina kha kumna tawloumei tuang e. Kumna taw kapangmei the thei mi tiki sir ruina, taw hei tuang, hei sa na ministry khou ni kumna guang kan tuang hina, ma translation hei chukmana Bible pana, aniu tuang emotion ramh ge ta, aniu rui nungaimei kum, ryanramei kum, kummei ta Bible ni aniu ta kachuloumei the ni kumna bai bai de. Kummei tiki translation ta na thu, aniu tuang emotion khou ta nuh mak khe na ni. Mi khou e sir ni bui thi khou balance na bam tuang ramh ge ta, nang khang tabui tuang strategy rui sinmei ganv khou, nang tuang hei concentration tei naina everyday kumna tat gut bam tuang twmei tin kha share la kham po. Mansei khat swna challenges ni face bam kani twmei lwmmei ni. Supportive colleague, supportive family ha ministry khang kage nai liangmei he. Nang samei kumna, arana table khou dungc kaina taanv thau, taanv tu khang pum khou, atuang ryanramei ta thayna support swlou nimei family naimei ha, ram pei nganv rap ngammei khat he. Kummei sa tiki thu, nang samei kumna, aniu tuang emotional tuang wave theilayna, zan akhat e tu tha kumna, lungning khat phungc a translate sw twmei thu nai thena. Kummei khang hei technical swmei hei, taanv gay makmei the. Translation tuang technical na gay e. Hei ta ai observe sw mak ge tu tha, nang tau samei kumna, atuang emotional flow khou tat bam puni tuang. Kum tina technical ta observe sw sui khang thu, almost every year workshop ti de, aniu translator khang. Kum tina, kumna update sw mei, update sw mei mei na, sw bam the. Okay, mpeyna kha thun ku the. Kumna question se kumna lui kai puni the mi khou, kumna thanloumei khou tei ni kumna cover sw ra ra the, mi ki hei tuang lines na kumna question se ni kumna thanlou da nimei khou e. Maguayna thay hei Ravguangc, Bible khou ni kumna than thi thinglou tuang the Ravguangc tuang latkaeng thu kalai zat mak ge twmei ta ni. Kumna maguayna ni lwm the. Kum bam sini thu, taw maguayna context layna, evolve ni sw bam na the twmei ni share lou kan the kum bam sini. Kalai mak ge tu tha ho, kum tina, edition pummei kalai khang thu naina bammei khou e. Mei sir rui sa kamei kumna translation swlou ta thu maguayna gan ta nuh khang sw ni the twmei khou ta, tabui thi khou tei balance ni swna bam tuang hei original context ta ni ti kalai mak tiki aniu gan ta nuh khang ni twmei ta ni tina kha kum sa thanlou the ni gay ra twmei. Bible ha, aniu rui ningmei hei Bible twmei hei, hei printed book, paper, kumna hei hei na kumna ningmei mpeyna nai. Tiki Bible ha thau rey khou, Ravguangc lat, Ravguangc lat tw bammei hei nang class samei oral de na. Khwan de. Hi kailoumei ramh mak ge na. Thau rey khou Ravguangc lat hei khwan de na. Kum tina oral hei akhat khou rui na kumna raclou tha khat pou kadai dat, pou kadai dat na guangmei hei Bible hei kum guang hei na, Ravguangc lat ha. Kum guangmei ta saloumeipu, hi kailoumeipu ta, inspire swlou twna hi kailoumeipu tuang copy ta, atau, kandih ram tingkum hei zu guangmei khou, rilou nena, rilou bam ti nena. Tau thu mak ngam hei na. Kum twna manuscript, original manuscript, autographs ta exist sw mak khe. Exist sw dam mak khe na. Kum twna manuscript hei na sa bammei hei copies of copies. Successive generation of copies. Kumna pass sw guang, sw guang, sw guang, sw guang tuang de hei na. Kum guangmei tuang process khou ta, tau thu, one dialectical group mak kha, pau nuh mak khe, hei rammei ni pau kan de twmei tuang translation tha, language kha khou rui kha khang, han guang, han guang, han guang twna, lat ha, class samei, restructure sw. Tu kaimei hei kumna guang e na, kum twna change, khat sini mak ge, Ravguangc lat hei khat si kalai mak ge twna samei ha, structure ta ramh mak ge. Khatni na, kahiak ta ramh mak ge. Kummei tiki ho, Ravguangc rui sa pammei tuang message tuang content ta di na. Kum twna hei tu thu, khat si kalai mak ge, tau nganv ha. Tau nganv na kalai mak ge na Ravguangc lat ha. Mei tiki thu, oral tradition khou rui na, thingnui khou hy bammei khou ta rui, thinggi khou hy bammei khou ta rui guang dat lana, sai hei machine naina print sw dat lana guangmei, language kha khou rui kha khang translate sw hei tuang process khou ha restructure sw huk kalan Ravguangc hei na. Kumna change na samei kiu hei tuang process tuang change sw nai tiki ho, Ravguangc inspired word swna sa guang tu kalai mak ge na. Hei ta maintain sw bam tuang he translation ha. Hei tuang message sw tabui bui sini compromise sw nuh mak ge, kalai nuh mak ge twmei ho maintain sw bam hei na. Okay, mpeyna kha thunc ku the. Nai tuang interaction na, akhang ni kumna interesting ni sw hak the kumna, doubts naimei guay ta ni kumna sir na ni clear sw chuina swlou e. Mi khou, sir na kumna allow si khou rui kumna theological ni kumna tat guang the kum bam sini anything sir khang swna ni, ai taw ningmei kumna, aniu common man pang ningmei kumna, translation tuang lam kumhmei khou ni, lat, Bible khou lat kang kalaimei, lu bu khou kalaimei kumna relate swmei khou sir na ni, kum bam bu ni twna kum ning bam tuang hei ki translation tuang taanv swna nang kahak rui gu taanv dammei ganv khou, nang khang ni realization kumhmei lat taw kumhmei na ta kum share sa. Tau samei, transliteration tuang kum khou ta, ani taanv mak khou, kumhmei tuang chu maansei zanc kalai bammei twmei kumhmei ha kumna naimei e. Theology tanmei le translation hei kalai dat di e. Ai theology tanmei le na translation ha, ai theology tana Greek zam de, Hebrew zam de kum bam sini ho, translation ho kathi khat dat di na ni. Kum twna translation khou rui na mei tuang knowledge ni enhance sw de. Kumna biblically inform swmei ni kumna mbuna nai de. Kumna akhang khou mpeyna blessing laa taw bam e. Akhat than tawlou du nimei rui na taw aniu kaina nunc khatni aniu ruprianmei nunc theological studies tat gut khang twna kumna bamlouna bam gaymei kumhmei nunc khang ai tabui tuang message sir bek twna kumna salou ni bo. Aniu theology tatmei nunc the, church members tuang demand khatni na, nature hei kalai guang he. Youth involvement ha, church khou, tau hei kage nai the. Church hei youth nunc rui involve sw mak, youth nunc rui na church ti hei plan sw mak. Ramh ta church nunc, youth nunc tuang lungning hei church khou policy making khou gun mak ge tu tha. Church tuang activity tau, present activities, Rongmei tuang churches nunc ha, youth nunc ha relevant sw mak khe na. Hei samei hei pastor nunc ninglan pala ge. Atau, aniu kahu nungc rui na sin guangmei tuang thiak riak ha, tau tuang chabun nunc khang chana mak khe. Chana mak khe. Kum tina youth nunc ha, mpeyna church khou rui na disengage sw kahouh hei na. Kumlana, kaniw tuang mi luan khou ta rui na, kaniw tuang faith ha deconstruct sw kahouh he. Youth nunc ha. Kalam thu, tau tuang church, local church tuang practices ha, youth nunc khang chana mak khe na. Kum tina, atau aniu theology ta dat nimei nunc ha. Nang bumaengh padikmei, huayney gaymei, Bible pa gaymei, nai bammei ru khou ta, academic sw nin de. Academic swmei member nunc di hei na tau ho. Kahu nungc ta thu, aniu pupouc nunc latrik cham de tw bammei na, atau zu thay ti mak nga. Question khou, Bible ti hei question swmei, Bible khou rui la nimei, tau kandihmei tuang challenges azu. Youth nunc tuang hei zu kungmei nai bammei guay ti hei, hei nunc hei puipu sw dana lungc dat pun the, tu pum ganv khou. Anei pulpit ministry, anei tuang pary ha, tau ra bammei pary za hei youth nunc khang chana dat mak khe na. Kum timei thu, asei theology ta nimei nunc ha, aniu ha, academically competent sw nin de. Kum ge tu tha, members nunc nang ta kahaw taramh e. Academically competent sw nin de na. Thank you the. Kumna, sir khou quick questions kumna kasang kumna thalou ni e, one word or one line ni. The, sir tuang swna favorite Bible verse? John 3:16. Okay. Favorite Bible character? David. Okay. Old Testament or New Testament? Choose sw khou ta tha tha. New Testament. Morning devotion or evening? Okay, lathuan sa. Okay. If you were to describe Bible translation in one word? Ravguangc le interaction swmei. Okay. A book every Christian should read besides the Bible. Ai, akhang laatowmei poem nai. Robert Frost rui hyloumei tuang poem, Road Not Taken ta ni. Ai ta khang laatowmei. Gay hakmei, twm kiu mei ganthau da khou rui gin ta ranvmei tuang na hei poem ta ni. Kummei tha, biggest lessons you have learned in life? Ai hei, mei guayna ta lwmmei pu e. Ki, kumna lungc guangmei ganv khou. Kumna, as kum nuh mak ke twmei ni. Laatowmei nai. Oh, okay. One message for the youth. Nang ningmei khou ta. Nang lungloumei tuang khou ta, nang tuang career choose sw o. Okay. One prayer for Manipur. Khat khat tanzianmei. Okay. Ai khou sa ni bam tuang he. Oh, kum sa la nu de. Ai hou tei tuang situation na phungc ngam nu de. Kung saimei le na rih swna, ntaimei le na rih swna. Tiki, anac nunc khang hei ai galou zi e na. Aniu ram lung ha. Zauczihmei rana galou du puni he na. Aniu ganv khou ntaimei ta ni agay, kung saimei ta ni agay, thow ta ni agay, Zeliangrongmei ncham khou si nang thun Ruangmei de, nang thun Liangmei de, Nzianmei de na. Aniu lungc kasilou ngam he na. Ke anac nunc khatzi khuay maengmei nunc, innocent swmei nunc khang hei galou du puni he si. Khou hei ha, hei kum nuh mak khe. Kumna aniu tuang zauczihmei nai nuh mak khe, khat khat ta nzianna lungmei ha. Atau rui na sw thau dat ni di he. Tau rui nzianmei ha, kung saimei ta ki zauczih taanv, ntaimei ta ki zauczih taanv, aniu khang zauczihmei maeng a lung khang, aniu nac nunc khang galou khang. Hei tuang khat khat ta how mumei, za ha ganv kai nin di he. Okay, thank you. Kumna, sir rui na tau translation sw gutmei pang khou bui book tei na kha challenging sw liang bo? Taanv ni taanv rey twna khang hei na ni. Matthew book, Gospel book a, ai taanv ryanrana taanv e. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna. Sir na ni daw chuyna kumna dawlou gay kan the khou khamliangmei swna. Tau appeal ni swlou gay kan the kummei ki any baihmei, anei rui sa tanglou makmei ni ramh gay tha aniu tuang viewers nunc khang ni na rui salou nimei khamhmei message na salou ni the kum salou nu. Ramh baihmei ramh mak ge. Aniu nzianmei twmei ha, meic baihmei khou rui phu dat ri khou. Aniu khou rui na pak khou. Nzianmei twmei na rui na aniu tuang kandih, aniu tuang lulung sw kalai khang de kumna nzianmei rui ngam khou, nzianmei hei nai khou twmei ni kalum khou. Aniu khou nzianmei nai khou. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the sir na dui tu tiki nthuk liangmei tuang message kaimei ta mei guayna ni tiiloumei ta thuanc ku e. Ma sir na ni za tuang mak nga nang rui tat gutna bammei khou tei aniu kandihmei nunc ni katitna sini thay nuh khang, kumna sa chuyna, dinc chuyna, thay tang mak nga, kummei tuang meic guayna khang taanv bammei taanv khat swmei zaeng rui na, gaymei simei azuh ni kumna guang lat ni azuh ni guang bam nuh the kum bam sini, sir kaniw rui na ni meic guayna ram swan tei ni kumna thaylouna, gay ranvmei khou aniu ta zay kulouna bam ta ni thuanc ku e khatni tat gutna bammei khou tei ni Ravguangc rui mbumei suaihiam ningting ni gaymei ni laatowna mi pu tuang taanv ni thuina taanv bam ni sw kan ni tho twna kumna aniu tuang team biak twna ni kumna wish tei tiilou nimei tuang the. Kumna kaluaina mpeyna kha thuanc ku the asei tuang interaction khou daw chuyna dawlou the, kinglouna bam gaymei guay ni gangmei laatow ni the twmei ni lwm gay the. Kumna kinglouna bam gaymei kaguayna ta ni kaluaina thuanc ku de re nangniw rui na zauclouna bammei paan khou rui na asei tuang interaction ni kumna, asei phau ni kumna tat kaina bammei tuang the, kumna asei tuang king chuyna kinglou khou ni thuanc ku the, asei khang thu mi khou rui nganvlou the, next khou rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.